Tentangkan itu, nan tahu ambo, malam kapatang di Batusangka ambo saketek basalisiah paham jo Syahril Amga, mantan anggota DPR Tanah Datar. Kecek baliau, KAN iko dirancang tahun 66. Nan kecek ambo indak. Di ambo basopok tahun 68. Di tahun 66 nagari masih angek sasudah bagolak PKI. SP 11 Maret alun jatuah lai. Nah, akhirnyo, tahun 68 datang tiga orang kolonel kamari dari tiga angkatan ka Sumatera Barat. Salah seorang nan manantikan beliau ikuik hadir dalam pertemuan itu, walaupun ambo masih mudo, dibawo oleh anak Tan Tamin Datuak Rangkai Basa urang Tiku, namonyo Tamarjaya. Pai ka tu ni? Dih, pai ambo. Apo kesimpulan ketika itu? Niniak mamak harus dibuekan wadahnya. Urang padusi, bundo kanduang harus dibuekan wadahnya. Untuak manjadian baliau, baliau itu babaju kuniang sadonyo. Akhirnyo, seluruh niniak mamak harus masuak ka pangurus KAN, ka dalam anggota KAN, ka dalam kelompok KAN. Kalau indak masuak ka dalam KAN, buliah nyo caliak dek kamanakan ambo di kantuanyo arsip lamo, itu dituduah PKI. Paralulah SKBD jo SKBL ketika itu. Jadi sia nan ndak namuah masuak KAN, niniak mamak ko dianggap PKI. Sia nan niniak mamak, dirumuskan dalam itu, sedetiknyo sasudah manjawek ijab kabul dari mintuonyo, detik itu nyo lah buliah masuak ka kelompok niniak mamak. Tapi kelompok baru di dalam itu ado hak bapunyo, ganggam bauntuak. Nan ka jadi datuak balingkuang auanyo iko, nan ka jadi pangulunyo iko, nan ka jadi mantinyo iko, nan ka jadi dubalang. Baru nan ka imam khatibnyo, nan ka jadi tuangku, kaum yang menentukan masing-masingnyo, bukan satu orang lain.